Nyob zoo tag no tsoom mloog sawv daws na. Hmo no kuv kuj yuav los npaj tau ib txoj dab neeg yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Txoj dab neeg ntawm no kuj tshwm sim los ntev kawg nkaus lawm, tab sis kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem na. Txoj dab neeg ntawm no kuj tshwm sim los puag thaum xyoo 1980 ntawd lawm na. Nws kuj tshwm sim los ntev lawm, tab sis kuv muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog, txawm kuv yuav tham zoo li cas los peb sawv daws mloog mloog ntawm lub paus tis lub ntsis seb txoj dab neeg ntawm no zoo mus li cas na. Txoj dab neeg uas nab daj tom vaj tsheej ntawm no mas yog ib txoj dab neeg uas txaus ntshai kawg nkaus rau cov neeg uas yos hav zoov na. Nyob rau lub nyuag xyoo ntawd ces txawm muaj peb kwv tij na, peb kwv tij, peb kwv tij ntawd ces txawm nyob rau lub nyuag zos Tsua Nplooj no na. Lub zos Tsua Nplooj ntawd ces txawm yog ib lub nyuag zos tsis tau loj pes tsawg thiab na, kuj yog ib lub nyuag zos uas muaj li 20 tawm yim lawm thiab os. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces tus vaj tsheej ntawm no thiaj tau yaum ob tug kwv tij ntawd lawv tuaj mus yos hav zoov rau ib lub hav zoov. Lub hav zoov ntawd kuj tias tsis tshua loj thiab, tab sis mas nws muaj npua teb muaj kauv coob coob los mus na. Muaj npua teb muaj kauv coob coob nqis los mus rau qhov ntawd ces thaum lub xyoo tag uas lawv ua teb ces lawv muab luaj ces lawv muab hlawv ces ua hav quav poj no na. Lawv muab ua hav quav poj lawm ces thaum cov ntoo ntawd loj ces muaj kauv muaj npua teb nqis heev heev los mus rau lub thaj tsam uas thaum lawv hlawv ces lawv hlawv cov quav poj ntawd no na. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd ces tus Lis Vaj Tsheej ntawm no, tus Vaj Tsheej ntawm no thiab nws ob tug kwv tij ntawd ces lawv tau mus yos hav zoov rau lub hav zoov uas tsis tshua loj ntawd na. Ces thaum ntawd nws kuj yog lub caij nyoog ntawd kuj yog 8 moos sawv ntxov no, ces lawv pib los mus no ntim txhuv tu tej nyuag khoom uas yuav coj mus noj tom hav zoov, yuav coj mus ua noj ua haus tom hav zoov na, li lauj kaub tais diav tej ntawd na. Ces lawv kiag kiag tau ces twb yog 1 moos ntawd lawm. Ces thaum 1 moos ntawd ces lawv tab tom sawv kev mus na, lawv sawv kev mus ces mus txog puag tim lub hav zoov tid ces lawv txawm muaj ib qho nyuag ua lub nyuag pob zeb cau cau tsawv ces lawv txawm mus rauv taws rau qhov ntawd. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv txawm tab tom uas rauv taws rau cig cig lam lug ces lawv kuj nyob nyob hmo ntawd ib hmo ces lawv kuj mus yos tsiaj no na. Lawv mus yos tsiaj ces tus Vaj Tsheej ntawm no ces nws tau mus yos rau sab roob sab tod lawm, ho nws ob tug kwv tij ces ib tug ua mov noj ho ib tug ces nqis rau nram kwj ha lawm na. Ces thaum no ces tus Vaj Tsheej ntawm no mus ces nws tau ntsib ib tug npua teb ces nws kuj tua tau tus npua teb ntawd thiab os. Ho tus uas nqis rau nram kwj ha ces kuj ua tsis tau dab tsi ces kuj dawj ob peb nyuag roob ris coj los ci ci noj thiab no na. Ces thaum ntawd ces muab tus npua ntawd coj los luam qha tag nrho xwb ces lawv txawm tias lawv nyob li ib hmos ob hmos ntxiv no. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus Lis Vaj Tsheej ntawm no thiaj li yog ib tug uas hlob tag nrho ntawm lawv peb tus kwv tij ntawd na. Ces thaum no ces lawv tau tua tus npua teb ntawd ces lawv coj los mus qha tag ces kaj ntug tag kis ces lawv txawm mus yos no na. Txawm mus yos seb puas muaj hneev kauv hneev npua teb los mus dhau ntawm thaj chaw uas lawv nyob ntawd no na. Thaj chaw uas lawv nyob ntawd ces kuj yog ib thaj chaw uas no ua ib nyuag phab nyuag roob tav toj tsawv ces ua qab zeb tsawv ces npua teb pheej nyiam los mus hla no na. Ces qhov ntawm lawv nyob ntawd sab tod ces kuj yog ua ib lub nyuag no hav iav ces kuj yog ua tej nyuag ua tias npua los da dej no na, npua los da hawv no. Ces thaum ntawd ces tus Vaj Tsheej ntawm no thiaj li tau hais ob tug kwv tij ntawd hais tias kom lawv nyob ntawd es tus Vaj Tsheej ntawm no mus saib tom lub kwj ha tod seb pom npua da dej es seb puas muaj npua no no. Ces thaum tus Vaj Tsheej ntawm no mus txog tod ces ua cas los ib tug npua teb coj ib co me nyuam no na. Tus maum npua teb ntawd ces kuj muaj li tias 5 cheej ntawd lawm os. Cov me nyuam npua teb ntawd ces kuj muaj li ib cheej ob cheej xwb, yog cov me nyuam tseem me me xwb. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus Vaj Tsheej ntawm no tau tua no na, xuas rab phom Hmoob tua no na. Tua tib teg tus npua teb ntawd ces ub, tus maum npua teb ntawd ntog kiag ntawm chaw lauj. Ces cov me nyuam ces khiav ntsuag qees rau ub rau no tag nrho yeej tsis pom li no. Ces Vaj Tsheej yeej paub hais tias txog lub sij hawm ntawd ces tus npua teb ntawd yeej yuav tsum, cov me nyuam npua teb ntawd yeej yuav tsum quaj nrhiav tus leej niam ces Vaj Tsheej cia li khaws tua xwb no na. Ces thaum ntawd ces Vaj Tsheej tseem muab tus npua teb ntawd hais los mus txog puag tom ob tug kwv tij tom no. Ces thaum ob tug kwv tij ntawd lawv sawv daws muab no tus npua teb ntawd luas qha ces lawv tua tau ob tug npua teb lawm no. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus Vaj Tsheej ntawd tseem tau qhia ces peb tug kwv tij ntawd tseem tau mus leeb cov me nyuam npua ntawd no na. Ces thaum lawv mus leeb ua cas lawv mus leeb leeb tsis pom cov me nyuam npua ntawd li ces lawv tseem xav tias ntshe hmo no tsis tau laib ces tej zaum tag kis ntawd ntag. Ces thaum kaj ntug tag kis ntawd xwb ces ub lawv txawm mus zov cov me nyuam npua ntawd saib puas hnov quaj ntag na. Ces tas thaum lawv mus txog tod xwb ua cas lawv ob tug kwv tij ntawd dhau plaws rau nrad lawm ua cas tus Vaj Tsheej no lawv qab ua cas cov nplooj lwg ntxeev tag nrho. Ces tus Vaj Tsheej ntawm no thiaj li xav kiag hais tias ub ntshe muaj qee yam txawv txav lawm pob, muaj qee yam nyob hauv no. Ces ua cas Vaj Tsheej ntawd tib ncaws cov khaub ntawd cov nplooj lwg ntawd ya plaws xwb ua cas pom ib thooj daj rhuv. Thaum tus Vaj Tsheej no pom kiag thooj daj rhuv ntawd ces tus Vaj Tsheej no twb ntshai kiag tias yog dab daj lawm no na. Ces ua cas tig loo tod los mus ces ub tib tug nab daj loj tsis loj, ub tib tug loj loj lawm, ob tug kwv tij twb dhau rau nrad lawm ces tus Vaj Tsheej ntawd tuaj loo sab nrad ces tus nab tig loo los no na. Tus nab ntawd tig loo los ces ub tib tug loj li loj xwb lauj, loj nkaus cav cos li luag tej hais tej laus ib txwm piv txoj lus lauj. Ces thaum no tus Vaj Tsheej ntawm no thiaj nta loo rab phom ces ob tug kwv tij ntawd tsis pub Vaj Tsheej tua ces tus Vaj Tsheej ntawm no thiaj li hais tias tua kiag ntag, tua yeej tsis txhaum li no ces tus Vaj Tsheej ntawm no txawm dwb ces nws txawm tua no na. Tus Vaj Tsheej no txawm tua ces tua tus nab ntawd tuag kiag ntawm chaw tuag tib tug zoo nyoos no, tib teb rau tus nab lub taub hau puas rhe no na, rau ob lub suab npoos loj loj ces tua tus nab lub taub hau tawg rhe no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus nab cia li tuag tib tug zoo nyoos rau ntawd ces peb tug kwv tij ntawd cia li sib tw khiav los mus rau tom chaw nyob tom no ces tus nab yeej tuag tib tug zoo nyoos lawm ntag, yeej tuag tib tug uas xyab lua rau ntawd ntag. Ces lawv ntshai ces lawv tau muab cov nqaij ntawd thiab lawv cia lawv cov khoom ces lawv thiaj li khiav lub phab roob ntawd los pw sab tom uas ib lub roob, muaj ib lub roob kem ces lawv pw sab tom lub roob sab tod lawm no na. Ces thaum no ces tus Vaj Tsheej ntawm no lawv thiaj tau mus pw sab tod yos ib hmos no ces thaum lub sij hawm ntawd ces ob tug kwv tij ntawd txawm tias lawv twb tau nqaij lawm ces lawv los tsev no na. Ces tus Vaj Tsheej ntawd txawm hais tias tej zaum tseem tau tsawg tsawv ces peb mus sab tod tej zaum tseem muaj thiab. Ces thaum no ces tus Vaj Tsheej ntawm no txawm muab ob tug kwv tij ntawd yuam nrog Vaj Tsheej rov qab mus lub roob sab tod no na. Ces ua cas thaum lawv mus pw pw sab tod xwb ua cas lawv mus pw pw txog ib tag hmo tsaus ntuj na, tas li twb 1 moos 2 moos ntawd los. Ces ua cas lawv pw pw cas hnov ib lub suab nrov xiv rov qab los no na, hnov ib lub suab nrov xiv los ces ua cas cov kwv tij ntawd kab teeb tag nrho ib thaj tsam ntawd xam maj tsis pom dab tsi li tab sis hnov lub suab mas nrov xiv los mus na. Ces thaum no ces tus Vaj Tsheej no kab loo teeb rau pem yav cav uas ib yav cav uas yog ntawm Vaj Tsheej lawv taub hau pem ntej ntawm tus kwv tij sab ko taw pw ntawd na, pem ntej zog no na. Ua cas pom tib tug nab daj mas ub loj tsis loj nyob pem thiab lauj, kauv nyob pem pw pem niag ntoo mas ub pw tib tug daj rhuv xwb lauj. Ces thaum no ces tus Vaj Tsheej ntawm no thiaj li xav hais tias ub, ua cas lam li tib tug loj loj los nyob ntawd thiab nab daj na. Ces thaum no ces ob tug kwv tij sawv tsees los mus ces ob tug kwv tij ntshai ces lawv thiaj li ub yog li ntawd ces peb tau no khiav thaj chaw ntawm no thiab tso no ces lawv ua lam nyob lam nyob ces kaj ntug no. Thaum kaj ntug ntawd lawm ces lawv rov qab mus no na, lawv khiav ntawd los mus nyob rau puag tom uas ze li zos tsawv lawm no na. Ces ua cas thaum lawv mus lawv los mus ces tsis muaj tsiaj loj lawm ces lawv yuav mus zov nploos no na. Lawv los mus zov nploos ces lawv mus zov zov ua cas txog thaum ib tag hmo ntawd ua cas hnov ib lub suab nrov txhib txhej txhib txhej txhib txhej txhib txhej no, zoo li thaum cov uas nploos cov zaug tawm tuaj mus es tus ko tw nrov tus ko tw ntawd no na. Ces ua cas nrov nrov li ntawd ces lawv peb leeg nyob ntawd no na, ces nrov nrov na, vaj tsheej kab loo teeb na, ua cas xav qhov nploos los no cas tib tug nab mas qhov ncauj mas rua loj tsis loj, twb muab lawv tom ntawd, ntawd mas tib tug nab mas tsis yog tus nab daj no na, tib tug nab daj daj tab sis mas daj qab caj pas rau nram daj lub qab plab uas tib tug nab daj tsawv xwb tab sis mas tib tug dub dub tsawv, rua qhov ncauj loj tsis loj ces yuav muab lawv tom li lauj. Ces Vaj Tsheej ntshai ces tus Vaj Tsheej ntawd thiaj li tau xuas rab phom tua tib teb tus nab lub qhov ncauj ces tus nab ntawd cia li feej hlo loo sab tod no na. Ces thaum tus Vaj Tsheej tua tus nab no tag thiab ces ob tug kwv tij twb tias, Ub, Vaj Tsheej tuaj muab lawv tej teb chaws no ces Vaj Tsheej muab nab tua, ces tua txaus ntshai dhau lawm, ntshe cov nab no ntshe no xyov yuav tuag tag rau Vaj Tsheej tes los ntshe xyov yuav ua li cas li lauj. Kuv ntshai tsam cov nab no tsam tsis yog cov nab uas yog ib txwm yog nab os, tsam yog nab sab nraud, cov nab uas nyob roob qhuab ntawd no na, cov uas zaj roob qhuab no na. Ob tug kwv tij ntawd txawm tau sib tham li ntawd no. Ces Vaj Tsheej txawm tias, Neb ntshai os, tej no tej niag nab uas thab plaub los thab plaub xwb ces tua tsuag tsuag pov tseg li no xwb mas. Ces thaum no tus Vaj Tsheej ntawm no txawm tau hais lus ub hais lus li ub li no no na. Ces ua cas lawv los pw pw tom chaw tom no xwb ua cas tus nab uas tag kis thaum yuav kaj ntug li 4 moos ntawd na ces tus nab uas Vaj Tsheej muab tua taub hau tawg tas ntawd los nyob pem yav cav mas twb tuag tib tug zooj nyoos pem yav cav no na. Tuag tib tug zooj nyoos pem yav cav ces ub, Vaj Tsheej ntsia no hais tias niag nab uas Vaj Tsheej tua pog hnub i ntawd tseem nyob pem ua no Vaj Tsheej lawv cov qaum lub uas tuag tib tug pem yav cav ua khuam pem yav cav no mas txawm nplawm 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 tiaj khaub ntawd mas txawm ntsoog tas. Ub, Vaj Tsheej ntshai lub thaum ntawd Vaj Tsheej mam li ntshai lawm. Thaum Vaj Tsheej ntshai ces Vaj Tsheej ces ub, ces tias tuag tas li lauj. Vaj Tsheej xav kiag tias ua cas yuav mus txawv tag npaum ntawd li. Tus nab ntawd twb muab tua tuag lawm ua cas tseem los nyob los tuag tib tug zoo cas tseem muab tej nroj ntawd nplawm ntsoog tas ntawd thiab. Thaum no Vaj Tsheej ntshai ces Vaj Tsheej tias, Ub, ob tug kwv tij, peb nyob tsis tau lawm lauj, yog nyob ces muaj teeb meem xwb ces peb no yuav rov qab mus tsev lauj, peb twb tau nqaij me ntsis lawm. Ces thaum no ces Vaj Tsheej ntshai ces Vaj Tsheej txawm xav tau li ntawd no. Ces ob tug kwv tij ntawd nrog rau Vaj Tsheej txawm muab cov uas nqaij ntawd sib pab ev tsuag tsuag, yam tsuag tsuag sib pab ev ces lawv txawm sib tw los mus na. Sib tw los mus na, ub, los txog tsev ces nyob tau peb hnub tom qab xwb no na. Peb hnub tom qab xwb ces ub, tus Vaj Tsheej ntawd ces txawm pib mob ua li ub li no lauj, phob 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 vog ho txawm no tib tug mas no mob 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 sawv tsis tau saum txaj lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces kuj tias lub sij hawm uas luag tej no los coj yus lawm ntag no na. Tej lub sij hawm ntawd ces yog tej lub sij hawm uas yus tua luag tej ces luag tej los coj yus mus hais plaub no. Tus ntawd mas xoom xaim mas tam li qhov uas yus xav xwb mas tej uas yog yog li ob tug kwv tij ntawd hais na. Ob tug uas kwv tij ntawd tham tias yog tus tej uas yog zaj roob qhuab no na, yog tus dab zaj roob qhuab na. Ces thaum ntawd ces Vaj Tsheej mob mob ces tau mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj mus ua neeb mus kho no na. Ces ua cas ua neeb mus txog hauv uas nruab dab ua cas ub nrog txog hauv nruab yeeb ub ua cas tib tug nab daj loj tsis loj mas ub sawv ntseg ntsos ntag, muab Vaj Tsheej khi rawv rau tus ntoo mas ub yuav tom txawm yuav tom xwb ntag mas xuas ko tw nplawm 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 mas Vaj Tsheej mas tes taw mas o tag qhov ntsej muag mas los ntshav li xwb no na. Ces thaum no ces tus txiv neeb ntawd mam li hais tias, Ua cas koj lam muab tus neeg no coj los khi ua li no? Ces thaum no tus nab mam li piav txhua tsav txhua yam hais tias no nyias taug nyias kab nyias taug nyias kev ua cas tus neeg no cia li lam los muab tus nab ntawd tua li lawm ntag. Los muab nws tus nab ntawd tua mas tus nab ntawd mas yog nws tus tub mas muab nws tus tub tua lawm mas nws tsis txaus siab mas nws yuav coj Vaj Tsheej mus hais lawm pem ntuj coj mus teem txim ntag no ces thaum no ces tus txiv neeb ntawd hais mus li cas tus zaj ntawd, tus zaj roob qhuab ntawd tsis kam na, tus nab daj ntawd tsis kam no na. Ces thaum no ces tus nab daj ntawd mam li hais ces tus nab daj ntawd mam li tso Vaj Tsheej na, tso Vaj Tsheej tiam sis mas nws tau foom ib lo lus rau uas tus ntawd tiam sis tus ntawd tsis kam no na, tus txiv neeb tsis kam no na. Ces thaum no ces tus nab daj ntawd tseem tsis kam tuaj lawm thiab lauj, tseem tsis kam ces tus txiv neeb ntawd ces thiaj li rov qab los saum yaj ceeb ces los mus ceeb toom rau cov neeg no na. Ces hais tias los txog saum no ces los qhia rau cov neeg nraum no hais tias, Ub, Vaj Tsheej no tej zaum nws tua tau uas cov zaj roob qhuab, cov dab zaj roob qhuab ntawm no tus tub lawm mas lawv tsis txaus siab mas lawv los coj xwb. Ces thaum no ces lawv pab npaum li cas tsis tau ces nyob nyob tom qab ces tus uas Vaj Tsheej ntawm no cia li mob mob li ntawd ces tau peb hnub tom qab ces ub, mob mob tsis zoo sawv tsis taus lauj. Sawv tsis taus ces lawv fiv yeem npaum li cas, lawv pauj yeem npaum li, lawv ua tej yeem ntawd npaum li cas lawv yeej tsis tau li no na, yeej tsis zoo li no na. Ces mob mob tom qab ces nws cia li tuag lawm no, tus Vaj Tsheej no cia li tuag lawm na. Cia li tuag lawm ces tej xwm txheej no ces tshwm sim los ntawm tus nab no na. Tus nab daj ntawm no ces cia li los muab uas Vaj Tsheej coj mus li ntawd los mus hais plaub hau duab yeeb ces tsis paub xyov zoo li cas li na. Ces Vaj Tsheej cia li tau tag sim neej ces lawv muab Vaj Tsheej coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag tag ces lawv muab Vaj Tsheej coj mus faus no na, coj mus faus ces ua cas thaum peb tag kis lawv nqa tshais mus rau Vaj Tsheej noj cas ub, tib tug nab daj loj tsis loj nyob saum lub qaum ntxa mas ub, loj tiag tiag lub nab ntawd, kauv tib pawg saum lub qaum saud ces ub, lawv cia li ntshai xa mov rau noj ces lawv cia li tsum li no na. Ces tsum thiab tsum ces ob peb hnub lawv mus saib tsis pom lawm ces Vaj Tsheej lub ntxa ces cia li tiaj tas li no na, tiaj tas li lawm ces lawv cia li tsum li ntawd kav liam li ntawd li no. Ces kuv xav ceeb toom rau cov uas yog hav zoov mas yog hav zoov muaj xab tib txhob phom moj xyuam xim thiab na. Vim hais tias tej no nab daj no mas kuj tej tug kuj yog thiab tej tug kuj hais tias tsis yog thiab. Nyob rau peb xab maim nim no ces ua li tsis tshua muaj uas cov nab ntawd lawm na. Muaj los muaj tsawg tsawg tus lawm xwb tab sis mus yog hav zoov ces tsis txhob phom moj tsis txhob khav theeb li ub li no ua li ub li no na. Es ua tsaug ntau ntau uas nej tseem los mloog kuv zaj dab neeg los koom mloog kuv zaj dab neeg ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Thov nej mloog tag los muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb na cov phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los yog tias leej twg muaj dab neeg no los kuj xa xa tuaj, tsis paub tham no los kuj xa tuaj rau kuv, kuv mam li tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab na.